créature, laisse-moi me mêler à ta fange. M'enfoncer dans la terre où la racine mange, où la sève montante est pareille à mon sang. Je suis comme ton monde où fauche le croissant, et sous le baiser dru du soleil qui ruisselle, j'ai le frisson luisant de ton herbe nouvelle. Tes oiseaux sont éclos dans le nid de mon cœur. J'ai dans la chair le goût précis de ta saveur. Je marche à ton pas rond qui tourne dans la sphère. Je suis lourde de glèbe et la branche légère me prête sur l'azur son geste aérien. Mon flanc s'apesantit de germes sur le tien. Oh, laisse que tes fleurs s'élevant des ravines attachent à mon sein leurs lèvres enfantines pour prendre part au lait de mes fils nourrissons. Laisse qu'en regardant la prune des buissons, je sente qu'elle est bleue entre les feuilles blondes d'avoir sucé la vie à ma veine profonde. Personne ne saura comme un fils né de moi m'aura donné le sens de la terre et des bois. Comment ce fruit de chair qui s'enfle de ma sève met en moi la lueur d'une aube qui se lève avec tous ses émois de rosée et d'oiseaux, avec l'étonnement des bourgeons, les réseaux qui percent sur la feuille ainsi qu'un doux squelette, la corolle qui lisse au jour sa collerette et la gousse laineuse où le grain ramassé ressemble à l'embryon dans la nuit caressée. Enfant, abeille humaine au creux de l'alvéole, papillon maillot de chrysalide molle, astre neuf incrusté sur un mortel azur. Je suis comme le dieu au geste bref et dur qui pour le premier jour façonna les étoiles et leur donna l'éclair et l'ardeur de ses moelles. Je porte dans mon sein un monde en mouvement dont ma force a couvé les jeunes pépiments, qui sentira la mer battre dans ses artères, qui lèvera son front dans les ombres sévères et qui, fait du limon du jour et de la nuit, valsera dans l'éther comme un astre réduit. Je suis grande, je suis la plaine fourragère, la grappe et le froment pendent à mon côté. Je marche et me répands ainsi que la lumière. Ma main verse au labour les rayons de l'été. Je suis l'arbre fécond dont le bras fructifie et je regarde avec un œil gros d'infini grouiller dans mon giron les graines de la vie et des chapelets d'œufs cindre mon flanc béni. Soleil, j'ai comme toi des tresses de semences. Mes pas font jaillir l'herbe et s'écarter le sol. J'ai le croissant d'argent pour corne d'abondance quand je jette la nuit les étoiles au vol. La fleur et le grillon dorment dans mes mamelles. Le fan des biches tremble et me lèche les pieds. Tandis que mon fils nu qui se joue avec elle rit comme Jupiter sous l'épi nourricier. Ai-je pu t'appeler de l'ombre vers le jour, sachant qu'il est si peu d'allégresse et d'amour, que le soleil qui luit sur l'azur n'a pas d'âme, et que sous son regard dévoré par la flamme, dort l'éternelle nuit. Ai-je pu désirer pétrir une chair frêle et lui communiquer la fureur de mon aile quand je me tords les bras dans l'horizon réduit, et quand la mort est là, cachant derrière lui ses nudités amères? Tu devras tout apprendre, et tes yeux étonnés, pleins d'ivresse d'abord de voir et d'être né, comme des fleurs de mars aux doigts de la lumière, tes yeux,
s'émerveillant de la douceur première, riront à l'infini. Tu croiras que l'oiseau qui pille les cerises poursuit pour ton bonheur le pas glissant des brises dans le ciel glacé d'or où l'astre pend son nid. Tu croiras que la lune est un galet poli pour servir d'amusette. Mais de l'ordre apparent, bientôt tu comprendras le triste agencement, les vernis, les plâtras. En son lustre, la fleur te paraîtra moins nette. Tu connaîtras que l'être est pris par la tempête comme un grain dans le vent. Alors tu me diras, qu'avez-vous fait, ma mère? J'inclinais au repos, l'obscurité légère recueillait sans savoir mon germe inconscient, et pour moi vous avez éclairé le néant. Qu'ai-je fait, mon enfant? Toi qui dors dans les eaux comme un petit dieu mort dans un cercueil de veille, tu goûtes maintenant l'existence légère du poisson qui somnole au-dessous des roseaux. Tu vis comme la plante et ton inconscience est un lys entrouvert qui n'a que sa candeur et qui ne sait pas même à quelle profondeur dans le sein de la terre il puise sa substance. Douce fleur sans abeilles et sans rosée au front, ma sève te parcourt et te prête son âme. Cependant l'étendue avare te réclame et te fait tressaillir dans mon petit giron. Tu ne sais pas combien ta chair a mis de fibres dans le sol maternel et jeune de ma chair. Et jamais ton regard, que je pressens si clair, n'apprendra ce mystère innocent dans les livres. Qui peut dire comment je te sers de près? Tu m'appartiens, ainsi que l'aurore à la plaine. Autour de toi, ma vie est une chaude laine où tes membres frileux poussent dans le secret. Je suis autour de toi comme l'amande verte qui ferme son écrin sur l'amandon laiteux, comme la cosse molle aux replis cotonneux dont la graine enfantine est soyeuse et couverte. La larme qui me monte aux yeux, tu la connais. Elle a le goût profond de mon sang sur tes lèvres. Tu sais quelle ferveur, quelle brûlante fièvre déchaîne dans ma veine un torrent acharné. Je vois tes bras monter jusqu'à ma nuit obscure, comme pour caresser ce que j'ai d'ignorer, ce point si douloureux où l'être resserré sent qu'il est étranger à toute la nature. Écoute, maintenant que tu m'entends encore, imprime dans mon sein ta bouche puérile, réponds à mon amour avec ta chair docile. Quel autre enlacement me paraîtra plus fort? Les jours que je vivrai isolés sans flamme, quand tu seras un homme et moins vivant pour moi, je reverrai les temps où j'étais avec toi, lorsque nous étions deux à jouer dans mon âme. Car nous jouons parfois,
Je te donne mon cœur comme un joyau vibrant qui contient des chimères. Je te donne mes yeux où des images claires rament languissamment sur un lac de fraîcheur. Ce sont des signes d'or qui semblent des navires, des nymphes de la nuit qui se posent sur l'eau. La lune sur leur front incline son chapeau et ce n'est que pour toi qu'elles ont des sourires. Aussi, quand tu feras plus tard tes premiers pas, la rose, le soleil, l'arbre, la tourterelle auront pour le regard de ta grâce nouvelle des gestes familiers que tu reconnaîtras. Mais tu ne sauras plus sur quelle blonde rive de gros poissons d'argent t'apportaient des anneaux, ni sur quelle prairie intime des agneaux faisaient bondir l'ardeur de leurs pattes naïves. Car jamais plus mon cœur qui parle avec le tien, cette langue muette et chaude des pensées, ne pourra renouer l'étreinte délacée. L'aurore ne sait pas de quelle ombre elle vient. Non, tu ne sauras pas quelle Vénus candide déposa dans ton sang la flamme du baiser, l'angoisse du mystère où l'art va se briser et ce goût de nourrir un désespoir timide. Tu ne sauras plus rien de moi le jour fatal où tu t'élanceras dans l'existence rude. Oh, mon petit miroir qui voit ma solitude se pencher anxieux au bord de ton cristal. Fils, je tiendrai ta tête dans ma main. Je dirai, j'ai pétri ce petit monde humain. Sous ce front dont la courbe est une aurore étroite, j'ai logé l'univers rajeuni qui miroite et qui lave d'azur les chagrins pluvieux. Je dirai, j'ai donné cette flamme à ses yeux. J'ai tiré du sourire ambigu de la lune, des reflets de la mer, du velours de la prune, ces deux astres naïfs, ouverts sur l'infini. Je dirais, j'ai formé cette joue et ce nid de la bouche où l'oiseau de la voix se démène. C'est mon œuvre, ce monde avec sa face humaine. Oh mon fils, je tiendrai ta tête dans ma main. Et, songeant que le jour monte, brille et s'éteint, je verrai sous tes chairs soyeuses et vermeilles, couvertes d'un pétale à tromper les abeilles, je verrai s'enfoncer les orbites en creux, l'ossature du nez offrir ses trous ombreux, les dents rire sur la mâchoire dévastée et ta tête de mort, c'est moi qui l'ai sculptée.
Tu têtes le lait pur de mon âme sereine, mon petit nourrisson qui n'a pas vu le jour. Et sur ses genoux blancs, elle berce la tienne en lui parlant tout bas de la vie au front lourd. Voici le lait d'esprit et le lait de tendresse. Voici le regard d'or qu'on jette sur les cieux. Goûte près de mon cœur l'aube de la sagesse, car sur terre jamais tu ne comprendras mieux. Vois, mon âme sur toi s'inclinant plus encore, dans le temps que tu dors au berceau de mon flanc, brode des oiseaux blonds avec des fils d'aurore pour draper sur ton être un voile étincelant. Elle forme en rêvant ton âme nébuleuse, dont le jeune noyau est encore amolli, et t'annonce le jour, prudente et soucieuse, en le laissant filtrer entre ses doigts polis. Ouvre d'abord tes yeux à mon doux crépuscule, prépare-les longtemps à l'éclat du soleil. Vole dans mes jardins, léger comme une bulle, afin de ne pas trop t'étonner au réveil. Cours après les frelons, joue avec les abeilles que pour toi ma pensée amène du dehors. Soupèse entre tes mains la mamelle des treilles. Souffle sur cette eau mauve où la campagne dort. Entre dans ma maison intérieure et nette, où de beaux lévriers s'allongent près du mur. Vois des huiles brûlées dans une cassolette et le cristal limpide ainsi qu'un désir pur. Ce carré de clarté là-bas, c'est la fenêtre où le soleil assied son globe de rayons. Voici tout l'Orient qui chante dans mon être avec ses oiseaux bleus, avec ses papillons. Sur la vitre d'azur, une rose s'appuie en dégageant son front du feuillage élancé. Ma colombe privée y somnole, meurtrie de parfums, oubliant le grain que j'ai versé. Entr'ouvre-lui, muet petit mage candide. Toi seul peux pénétrer avec tes légers pas dans la salle secrète où, là, c'est le cœur vide. Sur des mots indécis, j'ai sangloté tout bas. Ou bien, si tu le veux, descends par la croisée sur le chemin poudreux du rayon de midi, ainsi qu'un dieu poussé à la chair irisée qui serait de la rose et du soleil sorti. Je suis là, je souris, donne-moi ta main frêle, plus douce à caresser que le duvet des fleurs. Je veux te raconter la légende éternelle du monde qui comprend le rire et les douleurs. Écoute et souviens-toi d'avoir touché mon âme. Quelques jours, je pourrai peut-être dans tes yeux la retrouver avec son silence et sa flamme. Et peut-être qu'alors je la comprendrai mieux. Oh, toi que je cajole avec crainte dans l'ouate, petite âme en bourgeon attachée à ma fleur, d'un morceau de mon cœur je façonne ton cœur. Oh, mon fruit cotonneux, petite bouche moite. Thank you.
cœur revient à son printemps. L'herbe jeune sort de la terre. Le muguet au grelot battant carillonne l'heure légère. Sur le ciel d'aurore amollie, le gros soleil dans sa bavette gigote comme sur un lit un nourrisson à chair replète. Dans les prés de gauche rayons titubent en cherchant des sources. La mouche flâne, les boutons crèvent l'œuf tendre de leur bourse. On entend les bergers rouer, flûter en sonore rosée les perles des roseaux troués où leurs lèvres se sont posées. On entend la feuille laper l'air rose de sa langue fine, tandis qu'aux vitres vient frapper une guêpe encore enfantine. Un poussin se lisse le bec sur la jatte de vernis jaune, et pas une herbe n'est à sec sous les vapeurs que le jour donne. Renouveau, jette dans l'ombre son cri grêle, et te voilà comme un oiseau qui tape sur sa coque frêle, parce que je tiens dans mon flanc, sur un coussin de prime vert, le bourgeon d'homme somnolent qu'on nourrit mes forces premières, et que son petit poing frondeur mène les candides vendanges des fleurs de lait, du jour baveur et des insectes dans leur lange. Il est là. L'abeille lui dit « J'ai du nouveau miel pour tes lèvres. Pour tes jeux, sur l'herbe bondit un chevreau blanc entre les chèvres. L'ardente alouette a pondu. Les fourmis promènent leurs graines et nos petits se sont vêtus du duvet dont ta tête est pleine. » Te voilà hors de l'alvéole, petite abeille de ma chair. Je suis la ruche sans parole dont l'essaim est parti dans l'air. Je n'apporte plus la béquille de mon sang à ton frêle corps. Mon être est la maison fermée dont on vient d'enlever un mort. J'ai beau te donner sur ma bouche butineuse dès le matin le pollen où pétrit la mouche et l'odeur piquante du thym. J'eus beau cueillir pour ta retraite des rameaux avec leur azur, des nids où la ponte était faite, des lézards sur leurs pans de mur. Du monde où passe la lumière, je ne t'offrais que les reflets. Et ton œil ouvrit sa paupière et ta main poussa les volets. Te voilà hors de l'alvéole, petite abeille de ma chair. Je suis la ruche sans parole dont l'essaim est parti dans l'air. Vois-tu, je suis vide et suis saoule comme une jonque sans rameur. J'ai l'âme de la mère poule dont fuit le caneton nageur. Fallait-il que je sois la plante qui voit le vent ravir son grain et qui reste sèche et craquante, les pieds enchaînés au terrain? Tu n'es plus toute à moi. Ta tête réfléchit déjà d'autres cieux et c'est l'ombre de la tempête qui déjà monte dans tes yeux. Thank you.
Je savais que ce serait toi, avec cette petite bouche, avec ce front et cette voix, ce regard indécis qui louche. Je savais que ta jeune chair aurait ses nacres veloutées, que tes mains tapoteraient l'air pour saisir la robe des fées. Je savais la suave odeur de l'épure qu'aurait ton haleine, et quel choc effrayant ton cœur battrait sous la guimpe de laine. Je sentais si bien tes pieds nus marcher dans mon douillet mystère que mon sang les a reconnus quand tu les posas sur la terre. Comment ne t'aurais-je pas vue avec les yeux de ma pensée? Rien de toi ne m'est imprévu, petite âme que j'ai tissée. Quand tu poussas ton premier cri, ce cri me sortait des entrailles. Mon souffle s'étire, attiédi sur tes lèvres lorsque tu bailles. Jusqu'au bout de tes menus doigts, je me prolonge et me sens vivre. Comme au vent la feuille des bois, mon penchant incline à te suivre. De l'ombre où je la retenais, dans l'effroi de la clarté nue, n'es-tu pas, enfant nouveau-né, une de mes formes venues afin que d'un rêve jaloux, je goûte l'intime caresse et que je berce la tristesse de mon âme sur mes genoux. Cette tasse claire où luit un cercle d'or, j'ai versé du lait blanc pour ta lèvre vermeille. Comme un enfant dolant le long du corridor, un rayon de soleil s'étant couché, sommeille. Vois, la mouche gourmande est plus sage que toi. Perchée au bord du vase où son aile se mouille, avec sa trompe fine et subtile, elle boit, tandis que le jour bleu dévide sa quenouille. Si la nuit venait, comme nous aurions peur. La nuit fait les gros yeux avec la lune ronde et tous les astres blonds qui pressent leur lueur sur le front noir de l'ombre où l'angoisse est profonde. Bois cette tasse avant que soit le soir. Le moineau de la cage aime l'eau que je verse. La fleur du pot d'argile accueille l'arrosoir comme les champs nouveaux se plaisent à l'averse. Et surtout ne va pas avec tes doigts fripons déranger le niveau de la crème dormante. On apporte la lampe et son nimbe au plafond bouge comme au matin une source mouvante. Dieu, c'est l'ombre déjà? Déjà le ver luisant répand sa goutte d'or sur la verdure moite. Vite, l'étoile fait les cornes en passant et la lune a caché le soleil dans sa boîte. Thank you.
Te voilà, mon petit amant, sur le grand lit de ta maman. Tu gambades, tu te trémousses, tu jettes des ruades douces. Tu pétris mon cou dans ta main. Tu baves ton lait du matin, jeune allégresse de la terre. Tu me trouves belle et légère, tu m'aimes. Nous nous caressons, nous avons les mêmes façons de rire aux poudres de lumière qui dansent dans la chambre claire. Je peux t'embrasser, te tenir, soupeser ton bel avenir. Bonjour ma petite statue de sang, de joie et de chair nue. Mon petit double, mon émoi, je me touche en pressant tes doigts. Laisse que j'effleure ta joue, je bois les bulles de ta moue, je te palpe avec mes baisers, ne bouge plus. Viens reposer sur moi ta fatigue endormie. Sois comme ma main engourdie qui me paraît, restant à moi, la main d'un autre. Je suis toi. Vois, j'ai trouvé dans l'herbe une abeille engourdie. Son aile ne luit plus à travers les rayons. Son ventre duveteux, où ne bat plus la vie, laisse sortir le jet dolent de l'aiguillon. Pose-la sur ta main. Elle n'est plus méchante. Elle est molle à toucher comme un coton de fleurs. Ni le chant de l'oiseau, ni l'odeur de la menthe ne la réveilleront de sa longue torpeur. Elle est morte. Le jour ne se souvient pas d'elle. D'autres s'éjouiront du miel qu'elle a pillé. La rose qui la teint sur sa jeune mamelle offre au frelon goulu son corset déplié. De tout son beau désir qui lui faisait une âme, elle est dépossédée et paraît maintenant comme le ver luisant qui n'aurait plus sa flamme. La nuit s'est faite en elle et rôde sur son flanc. Elle est comme les gens qu'on cache dans des caisses et qui semblent n'avoir rien aimé ni rien su. Parce qu'elle n'a plus d'essor ni d'allégresse, la campagne l'ignore et nous marchons dessus. Elle-même, sans voix, s'abandonne au silence. Il faut courber le front quand les temps sont venus. Regarde, l'aiguillon dans sa molle indécence est pareil à l'instinct qui ne résiste plus. On voit ainsi les morts tirer leur langue verte comme pour faire encore plus de vie dans leur sein et descendre au néant les paupières ouvertes, frôlant d'un œil aveugle une ombre sans matin. Cette abeille n'est plus, cette étincelle est morte. Comprends-tu bien la nuit et l'immobilité? La chatte saute après les mouches de la porte. Viens jouer, c'est la joie au jardin, c'est l'été. Viens. Je veux t'expliquer le scarabée aurore qui se chauffe au soleil dans le berceau des fleurs. Le matin ruisselant d'humidité se dort et tombe goutte à goutte en fondant ses vapeurs. Les nids qui sont pleins d'œufs, tachetés et fragiles, suspendent aux rameaux leurs petits paniers ronds. Et l'abeille, en chantant, laboure les argiles du pollen qui s'attache à ses cuisseaux larrons. Je suis une ménade ayant encore des tresses sur le dos. Toi,
petit chèvre-pied nouveau-né, le saint et l'outre où vont encore tes tendresses. Tu laisses au frelon notre miel tartiné. Mais bientôt, plus vaillant sur tes jambes tremblantes, tu sauteras dans l'herbe avec les criquets verts et tu voudras saisir dans les griffes des plantes la mûre granuleuse et les bourgeons amers. Comme je me ferai petite pour te plaire. Nous jouerons, nous verrons avec des yeux naïfs la libellule boire au courant de l'eau claire et la guêpe effarée des agneaux attentifs. La courtilière en ses couloirs de terre fraîche ronflera de plaisir. Tu passeras tes bras au cou de la brebis. Nous mordrons dans la pêche comme le limaçon cornu. Tu baveras. La menthe paraîtra monstrueuse et sournoise dans l'agenouillement de ses bras anguleux. Nous ferons des gâteaux charmants où la framboise mettra son mufle pourpre au cœur des graviers bleus. Nous construirons avec des boulettes de terre des châteaux olympiens pour loger un grillon. Au sommet flottera la brindille légère d'un rameau de fenouil servant de pavillon. La lune, au soir, ainsi qu'une servante honnête, nous dira « Couchez-vous, c'est l'heure, il faut dormir !» Mais parfois, comme une grand-mère rondelette, elle se laissera, dans un rire, attendrir. Nous la verrons rôder autour de la fenêtre, agitant le hochet de l'astre au feu changeant. Et peut-être qu'alors le brouillard viendra mettre un bonnet vaporeux sur ses cheveux d'argent. Ton âme sera si candide que mon âme près d'elle redeviendra blanche. Et quand nos fronts se toucheront sur l'herbe où la chaleur se pâme, je croirai que nous devenons deux liserons, fleurs contre fleurs mêlant leurs bouches de rosée. Car nous serons très près de la terre. Le jour, indulgent de nous voir plus jeunes que la haie d'aubépine, dira qu'ils aient beaucoup d'amour. Que la simplicité rustique les enchante, qu'un lait coule pour eux de l'avoine et du foin, et que tous mes rayons tiennent dans chaque plante pour que mon cœur trop grand ne semble pas si loin. J'aurai l'insouciance agreste de la chèvre. Parfois je t'offrirai des fraises sur ma lèvre, parfois, comme la prêle et les fins peupliers, dans l'eau pleine d'azur, nous tremperons nos pieds. Tu prendras le bouc mâle et roux par la barbiche. Nous trouverons le tertre où la taupe se niche. Nous verrons la belette au corsage élancé disparaître élégante aux ronces d'un fossé. L'automne ayant jeté des feuilles sur la porte, nous y découvrirons la sauterelle morte. Nous jouerons au ressort de ses pattes longtemps. Mais nous serons surtout les frères du printemps. J'aurai des parentés avec la mère poule, avec la mère biche, avec la guêpe soule qui fait glisser son vol sur un fil de soleil et qui baise sur l'œil la licante vermeille. Les bourgeons paraîtront des tétines de chatte que bleuit le chaton sous sa morsure ingrate. Je verrai fluer du lait dans les eaux où nage l'aurore. Nos mains chercheront entre les roseaux la conque sonore. Ton pied frappera le monde indulgent comme un bœuf paisible. Le lac plissera des cerceaux d'argent dans son jeu flexible. J'oublierai que j'eus parfois dans le cœur un goût d'amertume. Tu verras flotter mon nouveau bonheur ainsi que la plume. Je te dirai, viens, amour nourrisson, ta grâce est si belle que c'est le soleil avec sa toison contre ma mamelle. Ne découvre pas ton ventre doré, car l'abeille folle pourrait s'y blottir comme au flanc sucré de quelque corolle. Ne taquine pas avec ton pied nu l'herbe à peine haute, car le noir frelon jeterait dessus un coup de sa botte. Ne regarde pas autour de la fleur errer cette mouche, car mon jeune saint verrait sa liqueur couler de ta bouche. Ainsi je m'amuse, ainsi tu t'endors. La terre gazouille pour nous écouter et l'heure en robe d'or suspend sa quenouille.